Frokkur, leikinn handverksmaður af dvergakynni. Frokkur, leikinn handverksmaður af dvergakynni. Thank you.
hlotnast máttur blekkingarinnar. Heilsi þér Loki, goð hrekkja og svíksemi.
báðar rúnir fjár, hellajötunsinn sem situr í hásæti sínu. Haltu áfram að kanna svæðið eða snúðu aftur í ginnungagap. Staður hinna öflugu Gungnis, Mjölnis og Gleipnis.
Máttarstólparnir eru virkir. Epli yðunar býður þín.